Yn weiraintad i ni am dy addoli di yn yr ysbryd gyda'n gilydd y prynhawn yma. Diolch i ti am y cyfle i gael ddod at ein gilydd yn yma. Ni'n gofyn i ti fendithio dy air di yn arbennig i ni yn yr oedfa. Bydd gyda ni yn dy drigaredd yn Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Eremin gyntaf, y salm gyntaf. Gwyn ei fyd y gŵr ni rodi anghyngor yr aniwiolion, ac ni saif yn ffordd pechaduriaid, ac nid eistedd yn eisteddfa gwatwarwyr. Yr ymyn gyntaf. Diolch i chi am gywirion gymeriadu. Drychus i'r llyfr yma newydd sydd yn gyntaf, y salm wrth gwrs, do'n i wedi darllen. Cyhoeddiadau nawr, mae yna groeso ar ôl y gwasanaeth at o'i lluniaeth ysgafn, bob un ohonoch chi. Ac wedyn am yr wythnos mae cyfrol gweddi, drydydd nos Iau, Ionawr 19, a bydd yr oedfa nesaf yma yn y prynhawn Sul am hanner awr wedi 3. Dyna'r cyhoeddiadau. A gewn ni'r casgliad yn nawr. Diolch yn fawr.
Mae'r darlleniad y prynawn yma o Efengyl Luc, y 9fed benod. Y 9fed benod, adnod 1 i adnod 9 i ddechrau ac wedyn ymlaen i adnod 18. Gyntaf felly adnod 1. Ac efe alwodd ynghyd ei 12 disgybl, ac oedd roedd iddynt feddiant ac awdurdod ar yr holl gythreiliaid ac i achau clyfydau. Ac efe ei anfonodd hwynt i brygethu teyrnas ddew ac i achau y rhai cleifion. Ac efe ddywedodd wrthynt, na chymerwch ddim i'r daith, na ffyn, na gysgrepan, na bara, na carian, ac na fydded gennych ddwy baes bob un. Ac i badi bynnag yr elwch i mewn y rhoswch yno, ac oddi yno am y dewch, a pharai bynnag n'ich derbyniant pan elwch allan o'r ddinas hwnnw, ysgydwch hyd yn nod y llwch oddi wrth eich traed yn dystiolaeth yn ei herbyn hwynt. Ac wedi iddynt fyryd allan hweithan trwy y trefi gan brygethu'r Efengyl a iachau ym mhob lle. A Herod y Tetrach y glybu cwbl o llawnaethid ganddo, ac efe a betrusodd, am bod rhai yn dywedid gyfodi Ioan o feirw. A rai eraill ymddangos o Elias, a rai eraill mae proffwyd, un o'r rhai gynt a atgyfodasau. A Herod a ddywedodd, Ioan a dorais ei ben. Ond pwy ydy hwn y dwi fe'n clywed cyfryw bethau amdano? Ac yr oedd fe yn ceisio ei weled ef. Ac yn awr ymlaen i adnod 18. Bu hefyd, fel yr oedd fe yn gweddio ei hunan, bod y ddisgyblion gydag ef. Ac efe ofynodd iddynt, gan ddywedid, pwy y mae y bobl yn dwedid fy mod i? Wythau, gan ateb a ddywedasant Ioan Fydyddiwr, ond eraill mae Elias, ac eraill mae rhyw broffwyd, o rai gynt a atgyfododd. Ac efe a ddywedodd wrthynt, ond pwy yr ydych chwi yn dywedid fy mod i? A Phedr gan ateb a ddywedodd, Crist Duw. Ac efe roes o'r chymyn arnynt, ac a archodd iddynt na ddywedynt hynny i neb. Bydded i ddiw fendithio'r gair yna i ni gyda'n gilydd, y prynhawn yma. A'r ail emyn yn awr yw 205. 205. O llefara a ddwyn Iesu mae dy eiriau fel y gwyn, oll yn dwyn i mewn dang nefydd, ac sydd o anfeidrol rhin. Mae holl leisiau'r greadigaeth, holl ddyniadau cnawd a byd, wrth y lais y frytaf tywel, yn distewi a mynd yn fyd. 205. Yeah.
Gwn ni roed ein diw mewn gweddi. Wedi gorffen y weddi, gwn ni ganu gweddi'r arglwydd gyda'n gilydd ar ôl i fi weddio. Troi at o Dduw felly ein tad. Ein tad, i ni'n troi at ti yn awr, yn cydnabod o'th flaen di, bod ni'n hollol ddibynol arno ti y prynhawn yma. Ti yw ein diw ni, ti yw y crewr, ti yw y diw o dragwyddoldeb, hyd dragwyddoldeb. Ti yw y diw sydd yn ein cynnal ni bob dydd. Ti yw y diw sydd yn gwybod y cyfan oll amdano ni. Hyd yn oed meddyliau yn calonau ni. Ti sydd yn gwybod am bob amgylchiad y prynhawn yma. Efallai mewn gofid, mewn hiraeth, mewn ofyn. O Dad, i ni'n diolch dy bod ti yn fath Dduw. Ac eto yn cydnabod, mae'r unig ffordd sydd gyda ni ddod ata ti yw trwy Iesu Grist ein harglwydd. Hebddo fe, heb iachawdwriaeth, heb lanhad o bechodau, fydde gyda ni ddim o'r hawl hyd yn oed i thalw di yn Dad. Ond diolch i ti o Dad fod ni fel yr afradlon wedi dyfod yn ôl trwy dy digareddi. Ti wedi datguddio dy hun i ni trwy'r ysbryd glân. Ac yn gwybod o Dad fod yr arglwydd Iesu Grist wedi dyfod i'r byd yma, wedi byw bywyd o dan elyniaeth, gwrthrymder, poen a galar, wylofain, yr cyfan oll oedd yn rhan ohono fe fel dyn. Ond ni'n diolch i ti o Dad fod e'n Dduw, y mab y tad a'r ysbryd glân. Ac ni'n diolch i ti o Dad ac yn rhyfeddu, ei fod wedi mynd i'r groes o ei fodd, ein mwyn ni. Rhyfeddu o Dad fod ni fel llwch y llawr, wedi cael ein dewis o hyd yn oed ragwyddoldeb, i fod yn blant i ti. Ac i ni'n gofyn i ti o Dad i ti ein sancteiddio ni, ac i wneud ni eto trwy waith yr ysbryd yn fwy tebyg i'n harglwydd Iesu Grist. Ni yn diolch i ti o Dad fod ni'n dderbyniol o flaen di, wedi ein golchi'n burlan yn y gwaed a gaid ar Galfari. Ac i ni'n diolch i ti o Dad yn y gwaed yma, dy fod ti'n ein gweld ni trwy'r arglwydd Iesu Grist, hyd yn oed yn ei berffeithrwydd. O Dad, i ni'n llawenhau felly yn yr Efengil Sanctaidd. Ac nid cig a gwaed a ddatguddiodd e i ni. Ni'n cyffesu o Dad, mae bratiau bydron oedden ni. Ddim hyd yn oed awydd i dy adnabod ti, dim gobaith i adnabod ti. Ond trwy waith ein harglwydd Iesu Grist. O Dad, gwna'r Crist yma yn werthfawr i ni y prynhawn yma bob un ohono ni. Ni'n cofio o Dad am y rhyfeddwaith o wnaeth e, rhoi ei fywyd mwyn i ni cael bywyd. Wedi marw, wedi ei gladdu, ond o Dad wedi atgyfodi ac wedi esgyn i'r nefoedd. Ac mae fe yn awr ar dy fehelawd i yn gwrando arno ni y prynhawn yma. Yn gwybod o Dad yn eisiau. Yr eisiau pennaf yr awr hon yw o Dad i ni gael y gymdeithas yma yno ti, trwy waith yr ysbryd glân ar gras. Diolch i ti o Dad fod gyda ni'r gair i gyhoeddi. Diolch i ti o Dad fod y pwlpit yma yn cyhoeddi'r gair yr ysil. Hyd yn oed hyn o nawr fydd y gair yn cael ei gyhoeddi. Ni'n gofyn ti o Dad am yr un fydd yn cyhoeddi'r gair. Y dyletswydd sydd gyda ge, y cyfrifoldeb mawr sydd gyda ge, o sil i sil yn cyhoeddi y gair fan yma. Ni'n gofyn i ti o Dad i effaith y gair, i symud ymhlith y bobl o amgylch y lle yma. O na fydde'r lle yma'n orlawn, nid yn oed y prynhawn yma. Pobl yn dyfod i fewn. O Dad, i ofyn ac i weld eisiau myddeiant, ac i gyffesu ei pechodau o thraen di. Felly o Dad yn dy drigaredd, gofala am dy waith, bob agwedd o'r gwaith fydd yma,
y gwaith Cymraeg y fan yma. Yn y prynhawn, bob prynhawn, ni'n gofyn ti o dad, i ddenu pobl i fewn. Diolch i ti am y Beibl agored. Diolch i ti am yr ymynau sydd gyda ni ganu gyda'n gilydd, rhai mor gyfarwydd i ni nawr o dad. Ac i ni'n diolch i ti am y fraint sydd gyda ni, i gael dod o'th flaen di, hyd yn oed mewn gweddi y prynhawn yma. I ofyn i ti am y trigaredd yma, hyd yn oed yn y gair. Ti yn unig all fendithio'r gair i ni. Ni'n cyffesu o'th flaen di o dad, ein pechodau. Bydd gyda bob un sydd yn aelod fan yma, gofidiau teuluoedd, hiraeth wedi colli'r anwyliaid. O dad, ni'n gofyn i ti i lanw'r cylonau y prynhawn yma, gyda'r llawenydd pyr yma, sydd yn unig yn eiddo i ni trwy Iesu Grist ein harglwydd. Diolch i ti amdano. Bendithia ni gyda'n gilydd o dad i wein gweddi. Ac wrthon ni'n gyda'n gilydd nawr yn canu gweddi'r arglwydd, gwnaen ni ystyried yn llwyr beth yn ni'n neud, gweddio a ti, arno ti ein tad, yr hwn sydd yn y nefoedd. Amen. Rwyf am gymryd testun y prynhawn yma o'r darlleniad ar adnod ddiwetha ddarllenon ni. 22 o fenig lyg, 9fed benod o lyg adnod 22. Gan ddywedyd, mae'n rhaid i fab y dyn o ddef llawer, a'i wrthod gan yr eniriaid a'r archoffeiriaid a'r ysgrifenyddion, a'i ladd a'r trydydd dydd atgyfodi. Wi am gymryd 3 pwynt syml prynhawn yma. A'r cyntaf yw, pwy yn wir oedd yr Iesu? Pwy yn wir oedd yr Iesu? Yr ail, beth oedd yn ei wynebu, ac efallai jyst cyffwrdd yn fyr iawn ar atgyfodiad yn glymu gyda'r 2 bwynt cyntaf. Felly, pwy oedd yr Iesu? Dyma gwestiwn oedd yn bwrpasol yn yr amser o'n i wedi darllen fan yma, ac os rhywbeth yn sicr, dyma rhywbeth sydd yn bwrpasol i ni heddiw, y dydd yma. Pethau rhyfedd yn cael ei ddweud am Iesu Grist. Felly ni am edrych beth mae'r gair yma yn gyhoeddi ni am yr arglwydd Iesu Grist. Pwy yw e? Pwy oedd e? Pwy yn wir oedd e? Yr Iesu.
Wrth y darlleniadau, ni'n gweld fod yna syniadau rhyfedd yn yr amser yma. Nôl yn y drydydd bennod o Efengyl Luc. Mae'r syniad yma mae Ioan Fydyddiwr oedd hwn, ac ni'n darllen yn y drydydd bennod, adnod 15. Ac fel yr oedd y bobl yn disgwyl a phawb yn meddyliaid yn eu calon am Ioan, a fe oedd y Crist. Mewn geiriau arall, a fe oedd y Meseia yma, o'n nhw'n meddwl amdano ac yn disgwyl. Ac mae Ioan yn ateb iddyn nhw ac a ddwedodd, wrthynt oll, mae fi yn ddiau ydw fy'n eich bydyddio chwi a dwfwr, o mae un cryfach na mae fi yn dyfod. Ar hwn nid wyf fi deilwng i ddatod carau ei ysgydiau. Fe eich bydyddiau chwi ar ysbryd glân ac a thân. Wrth i mewn i'r syniad yma o'r arglwydd Iesu Grist, mae rhywbeth yn y darlleniad yn gyntaf oll. Beth oedd yn rhyfeddol, o'ch chi'n gweld, oedd fod y disgyblion yma wedi cael ei nerth o Grist i weithredu gwirthiau. Drychwch ar ail adnod fan yna. Ac fe ein fonodd hwynt i brygethu teyrnas Dduw ac i achau yr ei cleifion. Crist wedi anfon nhw. Hwna'n bwysig i gofio yn y darlleniad. Nawr, am y syniad o Ioan yma, chi'n cofio Herod y Tetrach, oedd wedi clywed sôn am y pethau oedd yn digwydd, efallai gyda'r disgyblion yma, ac efallai gymaint o bethau oedd wedi cael ei gyflawni gyda'r person yma. A mae Herod yn dweud wrth ei weision, hwn yw Ioan Fydyddiwr. Fe a gofododd y feirw, ac am hynny y mae nerthoedd yn gweithio ynddo ef. A ni'n darllen eto am Herod fan yma pam glybu y cwbl oll a wnaethid ganddo, ac fe trusodd am fod rhai yn dywedid gyfodi Ioan o feirw. Ac chi'n gweld chi allwch chi ddychmygu Herod, chi'n cofio beth oedd e wedi wneud. Torri pen Ioan Fydyddiwr. A dyma fe, a Herod a ddiwedodd, Ioan, a dorais i ei ben. Ond pwy ydyw ffwn yr wyf yn clywed cyfryw bethau amdano? Ac yr oedd fe'n ceisio ei weled. Mae yna sicr, ti'n ofyn efallai fyny lais e, panig efallai, yn yr ymwydroddion gydag e. Felly, beth oedd y pethau a glywyd? Beth amdano ni y prynhawn yma? Beth i ni wedi glywed am y person yma, am Iesu? Wel, yr fraint rhyfedd gyda ni, does gyda ni'r un esgus. Ni'n darllen y gair yma, ac ni'n gweld Crist yn y gwirthiau. Chi'n gwybod tyweli'r storm yna ar fôr Galilea? Storm aruthrol y fawr, y disgyblion mewn ofyn. A dyma yr gair yma oedd wrth galw ni fy'n y person am funud. A mae'r disgyblion yn rhyfeddu ac yn syni. Pwy yw hwn? Gan ei fod yn gorchymyn i'r gwyntoedd ac i'r dwfwr hefyd a hwythau yn ei fyddhau iddo. Pam ni'n cael stormydd, ni'n gweld y môr gyda ni'n Abertawe fan yna. I feddwl trwy air Crist, mae'r stormydd yn tywelu. Nid yn tywelu, ond yn ei fyddhau iddo fe. Felly, dyna un o'r gwirthiau. Wedyn, chi'n cofio merch Jairus. Y teulu wedi colli merch, wedi marw. Ni'n darllen fo'n nwylo a chwynfan amdani yn y cartref. A'r Iesu yn dyfod i mewn i'r cartref yma. A dyma eira fe, eithir fe ddiwedodd, na gwylwch. Nid marw hi, eithir cysgu ymai. Y bobl yma yn y cartref yn gwybod bod hi wedi marw. A dyma'r Iesu yn gweud cysgu ymai. A hwyau gwatwarasant ef, am iddynt wybod ei marw hi. Ond nhw'n gwybod beth oedd marwolaeth. Dwi'n siŵr a chi wedi bod wedi gweld rhywun wedi marw. Chi'n gwybod bod e wedi marw.
Dwi byth wedi gweld plentyn bach wedi marw. Ond o'n nhw'n sicr bod marwolaeth wedi dod i'r tŷ. Ac mae'r Iesu fan yma yn ei bwrw wynt allan. Beth am y rieni, dwi ddim yn credu fydden nhw wedi gadael. A dyma dynerwch yr Iesu. Ni'n darllen a'i cymyrth i erbyn ei llaw. Herlodus cyfod. Allwch chi roi eich hunan yn yr ymgylchiad yna. Y cariad yma gyda Crist. Meddwch am Crist yn cydio yn llaw y plentyn bach yma. A'i hysbryd i a ddaeth drachefn, a hi y gyfododd yn ebrwydd, ac a fi o'r chymynodd roi bwyd iddi. A syni wnaeth ei rieni hi. Pwy oedd Iesu? Beth oedd y nerth rhyfedd yma oedd trwyddo fe? Beth am y bobl oedd yn chwerthin arno? O'n nhw wedi gweld y wyrth rhyfedd yma. Allwn ni sôn am lawer mwy o wyrthiau wrth gwrs y prynhawn yma. Ond mae un peth pwysig i ddweud fan yma, fel ydw i, fel ydych chi, yn ymateb i'r gwirthiau. Lle bod chi'n meddwl bod hwnna'n gwestiwn rhyfedd. Ond diw e ddim. Fel mae rhai yn ymateb i'r gwirthiau, wel, beth ylen ni'n neud? Y prynhawn yma syni, rhyfeddu, llawenhau wrth ei darllen. Ewch dros y gwirthiau i gyd o, darllenwch nhw. Ond ych chi'n gweld na resymu yn cael ei wneud. Fod y pethau yma yn hollol naturiol. Dyna beth o ddigwyddodd trwy'r gwirthiau yma i gyd. Wedi dod wyneb yn wyneb â hwnna. Na'r cam mwyaf difrifol ac yn gyfeiliornad yr etig cael ei dynwyd. I chi'n gweld mae'n gyfateb i'r bobl yma oedd yn chwerthin ar yr arglwydd Iesu Grist cyn y wyrth. Ond os ydy'n ymrysymu fel yma yn ein colonnau, ni yn, mewn un ffordd, yn chwerthin ac yn rhoi'r gwirthiau yma neu llwchor. Chi'n cofio Ioan amser oedd yn y carchar. Mae'n anfon dau ddisgybl at yr Iesu, gyda'r cwestiwn rhyfedd yma, wy'n mam chi feddwl efallai, pam oedd Ioan wedi anfon y cwestiwn yma at yr arglwydd Iesu Grist. A dyma'r cwestiwn, ait y di yw'r hwn sydd yn dyfod, a un arall yr ydym yn ei ddisgwyl. Pam oedd Ioan wedi gofyn y cwestiwn yna? Chi'n meddwl falle bod y meion wedi dod yn ei galw ne? O ran ei hynna, dwi ddim yn credu bod meion oedd e. Oedd e am wy'n meddwl i'r disgyblion yma glywed rhywbeth o enau yr Iesu. A dyma yr ateb oedd Iesu am i fynd nôl at o Ioan. A'r Iesu atebodd ac addywedwyd wrthynt, ewch a mynegwch i Ioan y pethau y gliwch ac y welwch. Cerwch nôl at o Ioan a dwedwch wrtho beth chi wedi weld ac beth i chi'n glywed. Beth oedd rheini? Dyma ddywedodd yr Iesu. A mae deillion yn gweled eilwaith. A'r cloffion yn rhodio. A'r clefion gwahanol wedi ei glanhau. A'r byddyriaid yn clywed. Y mae y meirw yn cyfodi. A'r tlodion yn cael prygethu ar y fengil iddynt. Dyna beth sydd eisiau ei ddweud, medda'r Iesu. A dyma beth mae'r Iesu'n dweud y prynhawn yma wrtho ni. Meddyliwch am y gwirthiau yma. Pwy fwy o dystiolaeth sydd eithriau? Beth i ni'n aros amdano? O, bydwch yn gwneud y gwirthiau yn rwystr. A dedwydd yw yr hwn i rwystrir yn do fi, medda'r Iesu. Nawr, dwi ddim yn sicr fel mae'r amser, ond oedd yna syniadau eraill wrth gwrs.
Falle bod gyda ni ddim digon amser i wneud region, ond Elias oedd un ohonyn nhw. Elias ei hunan wrth gwrs wedi gwneud y gwerthiau yma. Chi'n cofio bachgen ifanc yna gyda'r wraig oedd yn weddw, codi mab y weddw, roedd ei glefyd ef mor gryf fel na thrigodd anadl yno. Ni'n gwybod am y wyrth. Elias yn mynd nôl, wedi gweiddi'r yr arglwydd wedi gwrando ar Elias, a dychwelodd i mewn iddo ef ac fe a ddad ebrodd. He was revived yn Saesneg, mab yma. Elias yn mynd nôl at y fam a gwel hwn yw dy fab. Ei ymateb i oedd hyn, yn awr wrth hyn, y gwn mae gŵr Duw ydw i ti, ac mae gwirionedd yw gair yr arglwydd yn dy enau. Rwyffwydi arall, dyna'r syniadau, allwch chi ddychmygu y bobl gyffredin yn gofyn yn ei gilydd, pwy yw hwn? A'r syniadau yma'n dod i fyny. Felly, y prynhawn yma, pwy yw e? Pwy oedd yr arglwydd yma? Pwy oedd Iesu? Pwy oedd y person yma? Felly bod rhai yn gwrando tu allan i ni fan yma. Y cwestiwn yn gwestiwn i bob un. Pwy yw hwn? Nawr, yr arglwydd Iesu Grist wedi gofyn pwy o'i mae dynion yn feddwl amdano fi. Ond mae'n dod nawr at y disgyblion ei hunan. Ac y fe ddywedodd wrthynt, ond pwy meddwch chwi ydw i fi. A mae'r cwestiwn yma trwy y gair yn cael ei ofyn y prynhawn yma. Pwy meddwch chwi ydw i fi? Chi'n gweld pan myfynodd yr cwestiwn beth mae'r bobl yn meddwl amdano fi? Cyfeirio at eu hunan fan ni fel mab y dyn. Yn y cwestiwn, os maen nhw'n chi cyffredinol i'r bobl gyffredin. Mab y dyn. Rwy'n byw bywyd fel dynion. Fel dynion eraill. Baban, plentyn, gweithio, bwyta, sychedu, eisiau gorffwys. Ond yma fe nawr yn gofyn i'r unigolyn, fel mae'n gofyn i fi, ac i bob un o'n chi prynhawn yma, a unrhyw un arall efallai fydd yn gwrando. Pam oedd wedi gofyn y cwestiwn i'r disgyblion? Mae deall y pwrpas y cwestiwn yn ynfodol hefyd i ni y prynhawn yma. Pam oedd wedi gofyn i'r disgyblion? Cofiwch fod Crist yn ymwybodol o'n meddyliau. Dwi'n yn gwybod am feddyliau un ohonoch chi y prynhawn yma. Felly bod y meddwl wedi crwydro. A Crist yn gwybod. Chi'n gofio'r Pharisëaid yn ei gyhuddo fe o gabledd. A'r Iesu yn gwybod ei hymrysymdiadau hwynt. A tebodd ac ddwedodd, pa resymu yn eich calon yr ydych? Felly bod nhw wedi gweud lawer o eiriau, ond oedd e'n gwybod yn gywir beth oedd yn ymlaen yn y galon. Eto yn Jerusalem, chi'n cofio llawer ag ardasant yn ei enw ef wrth weled ei arwyddion a wnaethau ef. Ond nid ymddiriadodd yr Iesu iddynt amdano ei hun, am yr edweinau e fe hwynt oll. Ac nad oedd rhaid iddo dystiolaethu o neb iddo am ddyn, oherwydd yr oedd e fe'n gwybod beth oedd mewn dyn. Felly oedd e ddim yn gofyn y cwestiwn i gael gwybodaeth oddi wrth y disgyblion. Beth felly? Mae'n sicr fod e am i sicrhau calonau y disgyblion trwy dynnu allan y gyffes oddi wrth unau Pedr dros y disgyblion. Felly dyna paham os ydych chi'n Gristion y prynhawn yma, os chi'n caru'r arglwydd Iesu Grist yma, mae'r cwestiwn yn bwrpasol i chi hefyd. Am fod yr arglwydd Iesu Grist am dynnu allan y gyffes yma o'ch calonau chi. A Seimon Pedr atebodd ac ddwedodd, ti yw y Crist, mab y Duw byw.
Matthew hefyd oedd hwnna, cyn Luke yn ni'n cael wrth gwrs, a Phedr gan ateb y ddiwedodd, Crist, Duw. Dyma'r sylfaen. Dyma'r sylfaen i bob un ohono ni, y prynhawn yma. Ti yw Crist, mab y Duw. Dyma sylfaen yr eglwys hon, y Crist yma. Can i sylfaen arall nis gallai neb ei osod, heb law yr un a osodwyd yr hwn yw Crist, yw Iesu Grist. Cyntaf Corinthiaid 3:11. Felly'r Cristion yn gyntaf, yn prynhawn yma, yn holl frwydrau, yn erbyn byd, yn erbyn pechod mewnol, yn erbyn y diafol, dyma'r sylfaen na sigla byth. A mae'r diafol yn ymosod. Mi'n sicr bod bob Cristion sy'n yn ymwybodol o'r pethau difrifol sydd yn frwydrau i ni. Ond yr ateb yn ôl i'r pethau yma sydd yn gofidio ni efallai, y meion. Ti yw Crist, mab y Duw byw. Na'r gwirionedd sydd yn sylfaen i mywyd i. Mewn brwydyr, mewn ofn, mewn angau, mewn marwolaeth, ar ein gwefusau ni ac yn ein calonau ni, ti yw Crist, mab y Duw byw. Yn cyntaf Pedr, ni'n darllen oherwydd pam y cynhwysir yn yr ysgrythur, wele yr wyf yn gosod yn Seon ben gonglfaen etholedig a gwerthawd. Ar hwnna gred ynddo ni sgwaradwyddir. Yng Nghrist yma, yn y Crist, beth i ni'n ddweud am y Crist yma felly? Yn y cnawd, fel dyn, ond yn ddiw. Mon fel Duw, mae'r nerthoedd yma wedi ymddangos yn y gwirthiau. Crist y Duw, y Tad, y Mab, a'r Ysbryd Glân. Yn awr, yn bobl i Dduw, trwy y gyffes yma, ti yw Crist, mab y Duw byw. Wel, ni'n darllen wrth gwrs yn y testun, mae'n rhaid i fab y dyn oddef llawer a'i wrthod gan yr eniriaid a'r archoffeiriad a'r ysgrifenyddion a'i ladd. Beth sydd ynghlwm gyda'r gyffes yma de? Crist y Meseia, Crist yr aberth. Ni gyd yn gwybod am yr emyn y cyfarwydd iawn yma, mae yn eich llyfr chi 198. Wele cawsom y Meseia, cyfaill gwerthfawr roc erioed. Darfu'r Moses a'r proffwydi ddweud amdano cyn ei ddod. Chi'n gweld dyna un o'r pethau yn y syniadau yna, ond nhw'n gwybod fod Meseia i ddyfod. Iesu yw, gwir fab Duw, ffrind a phrynwr, dynol ryw. A'r Crist yma, oedd e'n rhaid iddo fe ddioddef a'i ladd. Meddwl am yr arglwydd Iesu Grist ar y groes, does dim geiriau illa i ddefnyddio. Gwelais i ddifrifoldeb y peth hyd yn oed yr wythnos yma'n darllen rhywbeth gyda Spurgeon oedd e.
yn ymdrechu i ddisgrifio poen Calfaria i'r Crist. Ond ych chi'n gweld, mae dyn ni ymynydd Ann Griffiths wedi dweud wrthon ni, mawr yw ymmethlem a Chalfaria. Dyna Iesu Grist. Mawr yn dod i lan o'r bedd. Y Crist yma, ti yw Crist, mab y Duw byw. Chi'n gweld o'r Pedr fel chi'n gwybod, pan oedd Crist wedi sôn am y fiwrolaeth, dyma eiriau fe, nis bydd hyn i ti? Iesu Grist, wyt ti ddim yn mynd i gael marwolaeth a gael dy ladd? Crist wedi dangos o fe'n glir, nad oedd e ddim yn deall. Dyna syniad y diafol. Ech chi'n gweld os rhywbeth mae'r diafol am i chi beidio dweud yw hyn, ti yw Crist, mab y Duw byw. Dyw yma am glywed y fath eiriau o'n gennau ni. Ond pa wahaniaeth beth mae fe'n feddwl? Ni'n gwybod y gwirionedd. A drian y Pedr, heb gollwn gwaed nid oes maddeiant. I ti Pedr? Heb gollwn gwaed nos ddim maddeiant I fynnau, nac I chi. Ond fe dywallwyd gwaed. Gwaed yr oen yma. A'r gwaed yma sydd yn golchi ni fel ni'n dweud yn Gymraeg yn burlan yn y gwaed. A gaid ar Galfari. A'r canlyniad yw bratiau bydrwyn, oedd y cyfan oll gyda ni, ond y canlyniad fan yma yw gwaed y groes sy'n codi fyny yr eiddil yn goncwerwr mawr. Mae buddugoliaeth dros angau wedi ei sicrhau yng Nghrist, yn y Crist atgyfodedig. Fe aeth e hyd angau y groes. Yn y Philippiaid ni'n darllen, a'i gael mewn dill fel dyn, dyna chi'r ryfeddod. Y diwdod yn y cnawd. Fe aedd ar ystyngoedd ei hun gan fod yn ifydd hyd angau, angau'r groes. Dyna I fuddod I chi. Mae Emyn yn Saesneg gyda Joseph Swain wedi ymdrechu, ddim yn dda iawn. Llwy ddarllen yn Saesneg, mae'n yn eich llyfr Saesneg chi. How ready was Jesus to die? Mor barod oedd Crist I farw. I ni bechaduriaid cael byw. A bywyd ni ellid ei ddwyn. Yn barod oedd Iesu ei roi. Gallai neb fod I dwyn bywyd y Crist yma. Nhw wedi ymdrechu. Hyd yn oed yn ei enedigaethau. Beth sy'n canlyn y gyffes yna chi'n gwneud yn eich calonau wy'n dymuno y prynhawn yma? Ti yw Crist mab y Duw byw. A'r Iesu gan ateb a ddiwedodd wrth Seimon, mab Jona. Gwyn dy fyd I Seimon mab Jona, canis nid cig a gwaed, a ddatcuddiodd hyn I ti, ond fy nhad yr hwn sydd yn y nefoedd. Tynwch enw Seimon mab Jona allan. A'r Iesu gan ateb a ddiwedodd wrtho, gwyn dy fyd di. Pwy bynnag yr wyt ti? Canis nid cig a gwaed a ddatcuddiodd hyn I ti, ond fy nhad yr hwn sydd yn y nefoedd. Felly bod rhywun yn gwrando heb dderbyn y gwirionedd yma eto. Heb gael y gwirionedd mewn trigaredd wedi ei ddatguddio. Dyna paham y pregethu'r Efengil. Fi'n cofio'r arglwydd Iesu Grist yn hanfon nhw allan I bregethu. Gweinidog fan yma. Dyna'i waith wedi cael ei anfon, wedi cael ei alw I gyhoeddi y gwirionedd yna. Dyna pam mae eisiau gweddio dros y rhai sydd wedi cael ei galw I gyhoeddi ac I bregethu. Dyna pam mae eisiau gweddio dros y rhai sydd wedi cael ei galw I gyhoeddi ac I bregethu. Dyna pam mae eisiau gweddio dros y rhai sydd wedi cael ei galw I gyhoeddi ac I bregethu. Dyna pam mae eisiau gweddio dros y rhai sydd wedi cael ei galw I gyhoeddi ac I bregethu. Dyna pam mae eisiau gweddio dros y rhai sydd wedi cael ei galw I gyhoeddi ac I bregethu. Dyna pam mae eisiau gweddio dros y rhai sydd wedi cael ei galw I gyhoeddi ac I bregethu. Dyna pam mae eisiau gweddio dros y rhai sydd wedi cael ei galw I gyhoeddi ac I bregethu. Dyna pam mae eisiau gweddio dros y rhai sydd wedi cael ei galw I gyhoeddi ac I bregethu. Dyna pam mae eisiau gweddio dros y rhai sydd wedi cael ei galw I gyhoeddi ac I bregethu. Dyna pam mae eisiau gweddio dros y rhai sydd wedi cael ei galw I gyhoeddi ac I bregethu. Dyna pam mae eisiau gweddio dros y rhai sydd wedi cael ei galw
gweinidogion trwy y wlad yma sy'n ffyddlon i'r gair. Achos mae'r gobaith y prynhawn yma yn dod trwy y gair. Neges y gair yma sydd hyd ddiwedd y byd. Pa grefydd arall sydd ymosod, dyn nhw'n cyfri dim. Dyma'r gair fydd yn cael ei gyhoeddi nes aw y Crist yma yn ôl. Y gair nad a'n angof trafod nefoedd wen yn bod. Yr arglwydd Iesu Grist. Dyma gyfaill haeddi ei garu, meddyr Emin, a'i glodfori'n fwy nag un. Prynu'n bywyd talu'n dyled, a'n glanhau ei waed ei hun, frodi'r dewch. Llawenhewch. Diolchwch iddo byth na thewch. Bydd rhai o'ch chi yma heno. Dewch yma heno, llawenhewch. Dewch yma heno, diolchwch iddo byth na thewch. Os yna obeth felly y prynhawn yma? Oes, mae yna obeth ych chi'n gweld. Achos mae'r drws yn agored. Drws yr Efengyl. Stori gyda fi fan yma am wraig mewn cartref henoed. Fe oedd i farw yn 97, fi'n meddwl, rai mi siwr, nid nabod i ysblynyddau yn y cartref yma. A mi'n cofio nawr roedd i stori am ei mam. Roedd gŵr ei mam, sef ei thad wrth gwrs, yn filwr yn y rhyfedd byd cyntaf. Un dydd, fe ddaeth y neges i'w mam o'r llywodraeth am ei gŵr. Y neges oedd yn Saesneg, missing, presumed dead. Dwedodd iddo fi bod ei mam byth ar ôl hynny wedi cael drws y tŷ. Y gobaith y dylai ei gŵr ddod yn ôl rhyw ddydd a fydd ei mam i'r drws i fod yng nghau. Dyna'r gobaith cyhoeddi'r Efengyl. Yn wir, meddai'r Iesu, mae fi i chwi, mae fi yw drws y defaid, a mae'r drws yna'n agored. Amser o'n i'n ifanc, o'n i wedi ffwrdd dysgu'r falch bod wedi dysgu nawr, y mab y frydlon i gyd. Chi'n gwybod yr stori yma. Mi'n cofio un tro, ni'n adrodd beth bynnag chi'n feddwl am hyn, ond mi'n cofio dagrau yn dod lawr llygaid rhywun. Fel plentyn bach, o'n i'n bod beth yn byd oedd yn bod ag e. Ond chi'n cofio'r geiriau, y tad yma yn disgwyl y mab y frydlon yma. A dyma fe'n dod yn ôl. A'r tad a ddywedodd wrth ei weision, dygwch allan y wisg orau, gwisgwch amdano ef. Rhoddwch fodrwy ar ei law ac esgidiau am ei draed, a dygwch y llwp asgedig, a lleddwch ef, a bwytawn y byddwn lawen, can eis fy mab, hwn oedd farw ac aeth yn fyw dra chefn ac efegall, ac efe gollesid ac a gaid. Dyna'r gobaith y prynhawn yma. Dyna'r gobaith pan bydd yr Efengyl yn cael ei gyhoeddi bod yr fradlon yn dod yn ôl. Efallai eich plant. Efallai eich rieni. Efallai ffrindiau. Rhywch chi ni gadw i weddio. Am fod y drws yn agored, drws gobaith yma. I orffen felly prynhawn yma. Rwy'n y gair olaf i'r arglwydd Iesu Grist. Chi'n cofio Crist wrth y ffynon gyda'r wraig o Samaria. O rhaid iddo fynd drwy Samaria. Dwi'n yn credu fod rhaid iddo fe yng nghyswllt y daith, ond oedd rhaid iddo fynd i gwrdd ar wraig yma o Samaria. A chi'n cofio mae'n gofyn iddo fe dyro i mi afed. Ac wedi sgwrsio ar wraig dylnwerch i dderllun yn Ioan 4 benod. Y wraig yma ddiwedodd wrtho ef, arglwydd,
Mi a welaf mai proffwyd wyt ti. Oedd wedi dod i fyna. Nes ymlaen i'n darllen y wraig yma. Y wraig a ddewyd wrtho, mi a wn fod y Meseia yn dyfod. Yr hwnna elwir Crist. Pan felw hwnnw, efe fynega i ni bob peth. Oedd hi'n symud ymlaen gam yn gam. A Iesu a ddiwedodd wrthi hi, mae fi, yr hwnnw i fy ymddiddan a thi, yw hwnnw. Mae fi, meddai'r Iesu, yw y Meseia. Felly os oedden ni'n gwrthod y gwirionedd yna, ni'n gwrthod geiriau yr arglwydd Iesu Grist ei hunan. Beth yw geddodd i'r wraig? Nôl a hir ddinas. Deiwch meddai, gwelwch ddyn yr hyn a ddywedodd i mi'r holl awneithim. Onid hwn yw y Crist. Beth oedd y canlyniad? Yna hwythant oll o'r ddinas ac a ddeithant ato ef. Tystiolaeth unigolyn. Ac i gloi felly pidwch a anghofio. Tystiolaeth unigolyn hefyd. Yna hwythant oll o'r ddinas ac a ddeithant ato ef. Byddai Dduw fendithio y gair. Rhoi sicrwydd y gair i ni. Ac yn bennaf oll y prynhawn yma. Rhoi sicrwydd y gwirionedd. Ti yw y Crist. Mab y Duw byw. Mae fi, yr hwnnw yn ymddiddan a thi yw hwnnw. Meseia. Yr hwnna elwir Crist. Amen. Gym ni gloi trwy ganu am un 524. 524. Bwrpasol i ni ganu hon y prynhawn yma. Pechadu rwyf o arglwydd sy'n curo wrth dyddor, erioed mai dy drigaredd, ddiddiwedd i mi'n stor, i ti faddau beiau, rifedu'r tywod man, gwn fod y hen drigaredd lawn cymaint ag o'r blaen. Y trigaredd yma felly yng Nghrist, 524.
Tad, i ni'n diolch i ti am dy fod yn maddau meau yn heiddiant Iesu Grist. Ac nawr bod ydi ras sy'n harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, bod gyda ni oll o'r awr hyn hon hyd yn oes oesoedd. Amen.